yelli heggi-yaɣ-d kra uṛemmin, ahat ad yili wara d-ikecmen. Yerbeḥ. Kemm heggi-yaɣ-d kra n tazart a yelli. Qul hu Allahu, qul hu Allahu, ccufuɛ-ik a mmi, ccufuɛ-ik a mmi. Qul hu Allahu, qul hu Allahu, qul hu Allahu. Ad ṣellan-ak a mmi, qul hu Allahu. Ṛebbi d nnbi. Azul. Qerqer yemma zik, agumma-gi. Ruḥent teqcicin-nni ass-a, nekk aql-i qqimeɣ ur ddiɣ ara. A ɣulli lehna, nekk ass-agi steɛfaɣ. Ad d-fkeɣ Ṛebbi lehna. Ncallah. Ama xas rbeḥ aqcic. D anida? Anna Taseɛdit. Ad ig Ṛebbi s lehna, ihi anda akken. Lḥu. Lameɛna anda akken ad ɣreɣ i xali Malḥa akked xali Dehbiya ad ddun. Ad nɛeddi fell-asen. Aha. Aya d wexxam. Anɛam. D amerbuḥ uqcic-nwen a Natas. Axir fell-awen. D amerbuḥ. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen. Awɣemt ad teččemt aḍemmin. Ma drus zzit, rnumt-as. Igerrez. Yuqel. Ad teččemt ṣṣeḥḥa-nkent. Ad ig Ṛebbi s lehna. Yawi sseɛd. Bismillah. Ncallah. Fell-awen, amerbuḥ d uqcic-nwen, ig Ṛebbi d aɣezfan n leɛmer. Qqimemt ad teččemt aḍemmin. Ig Ṛebbi s lehna. Ɣnimt-aɣ-d ciṭuḥ. Nafsa-yagi. Awimt-aɣ-d kra. Madam duɣal nefdi ṣali fandi. Asad, asad, Ṛebbi. Madam duɣal Rasul. Mad yefreḥ wul. Asad, asad, meɛqul. Ma tlawliwat. Axir fell-awen. D amerbuḥ uqcic-nwen, ig Ṛebbi d aɣezfan n leɛmer. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Sersit akkin a yelli dihin. Amerbuḥ n yisem-nni, ig Ṛebbi Lehna. Lehna, Ṛebbi yelli. Merḥba yes-kent, ɛeslama-nkent. Ɛeslama-nkent. Amek akka yelli? Lḥemdulillah. Ruḥ a yelli ɣer Dda Rmejji, ad teččeḍ seksu akked yilli-agi. Bismillah. Tura i tečča yerna atan teṭṭes. Sers-it akkin ar ticki. Ad ig-Ṛebbi s lfayda, d amerbuḥ, d aɣezfan n leɛmer. Ana Faṭi! Ana Faṭi, miaw! Axxam-agi ulac-iten. Terra-d awal. Aṛuḥ ad teččeḍ mejgiɣ deg uxxam, a Nna Taseɛdit. Ak mehna Ṛebbi deg warraw-im, tezmert-im. Qqim i hna. Si xir, a Sliman. Si xir, Sliman. Tewwḍeḍ s axxam, ulac-ikem, ad truḥeḍ ad teččeḍ mejgiɣ. Axxam n Nna Taseɛdit. Ad aɣ-yeshel leɛmer. Ncallah, ad qerbeɣ ɣer lǧiha-yi. Ruḥ ihi, ad teɣreḍ akken. Ata tura. Acḥal yagi d ageffur ad neẓḍa deg uxxam. Timɣarin ḥemmlent iṭij. Nniɣ-as imir lɛad ffɣeɣ ɣer Wnis ad qqimeɣ ciṭuḥ. Qqim ciṭuḥ i yiṭij, ata i yiṭij. Mselxir fell-akent a timɣarin. Ruḥemt ad teččemt seksu mejgiɣ deg uxxam-nneɣ. Ad kent-ihenni Ṛebbi, ad kent-ihenni tasa-nkent. Qqimemt i lehna. Ana wow, ana Werdiya. Ana Werdiya, ruḥ ad teččeḍ mejgiɣ deg uxxam-nneɣ. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Ad qqimemt i lehna-nwen. Ixanek ar ttawha s yaman, tewwḍeḍ s axxam ulac-ikem. Ya yelli, pa d-aqbayagi. Asma Ṛebbi, ruḥ niha ad teččeḍ mejgiɣ deg uxxam-nneɣ. Acu ay yernan ɛni? D aqcic. D amerbuḥ. Ad ihenni Ṛebbi. Ad ifassen-iw yeɣber. As-ṭṭar ajebbar mimi truḥ, truḥ. Yerbeḥ, yerbeḥ, s lehna. Ya ɣayli, ya ad tt-skecmeɣ. Kif yehwa ad tt-skecmeɣ ɣer umḍiq-nsen. Ruḥemt a rrbeḥ, ruḥ, ruḥ, ruḥ a rrbeḥ, ruḥ a rrbeḥ. Ha, yeksent umɣar-nni, wwḍent-id. Allah ibarek, amɣar-nni i d-yettfufu. Ur yeẓri ara mi ansi i d-ruḥent. A rrbeḥ, a rrbeḥ, a rrbeḥ, a rrbeḥ, a rrbeḥ. Ini-d tazga mi d-tenniḍ akken ad tt-ferqeɣ. Awi-tt, neɣ teẓriḍ umi ara tefkeḍ? Xaṭi, ẓriɣ. Awi-tt ihi. Awi-tt, teẓriḍ umi ara tefkeḍ. Aw! Ah, tazya. Mehna Ṛebbi, qqimeɣ i hna. A xali Ɛwic. Ax tazya. Bismillah. Ah, selmek, qqimeɣ i hna. Mṛeḥba. Mṛeḥba yes-wen. Anda ččemt seksu, ččemt mejjiɣ. Sewjed-it-id a yelli, ad ruḥen ad ččen imensi. Ass-a d ssbuɛ. Ur s-yehna. Ay amɣar, ma neɛni aṭas ay ad nhenni i teqcict-a. Ah, dayen, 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 heggan imawlan-agi, akka. Yehwa d abeḥri. Ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen. Neɛya-d ageffur, ur nebni ɣef ugeffur. Ma henna, ur nebni ɣef annect-agi, zgelli d aṭas, tura atan d ageffur, lehɣayeb. Ad ig Ṛebbi ad ɣeṣben leɛmer. Amek akk ara d-naf igerrez? Lḥemdullah, a lxir-ik. Lḥemdullah. Dda Qasi, ruḥ ad teččeḍ imensi ɣer uxxam n Jeddi Ɛli.